Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói báiyain, aijja onorár foila cúruttu hoiyúm de, Hamas torfóttu sairgúa Israilor militari maiyafua eri diyé de inor babote de daháiyum, tará bekkúnore riport só, bídiyo só diyum. Yá baade Folostini ókkol ducót eri diyé de inor bídiyo diyum. Yá baade dhoóñr dhoóñr riport ókkol asé, ar bídiyo só báiyain fura sób hámaka saiyó. Tói báiyain, onoráre foila cúruttún maiyafua zibá, maiyafua sairgúa eri di félaiyé, IDF maiyafua ín, ítara óilde sairzon báiyain, ar ítarare eri di félaiyé de bídiyo onorár fura sób lamba óibo, bídiyo fura sób hámaka saiyó báiyain, onorá bídiyo só. إيدك يا سيد. نزل يا أسامة. خليل، خليل، نزل إيدك يا زلمة. اوعى، اوعى يا زنجي، اوعى، ارجع يا زنجي، اوعى، ارجع. والله عندي وقعت. الله أكبر. Tói báiyain, aññí onoráre yá bídiyo daháiyum de, bídiyo zibá daháiyum báiyain, yá bóilde Folostini manúic ókkol ducót eri diyé de inor alok alok gorí eri diyé báiyain, agottú bídiyo sai, Gázar mazé zun eri diyé unor. Tói báiyain, onoráre bídiyo zibá dekóra, ibár mazé ekkán jinis notis gorá foribó, onorá uggúa zibá manúic dekóra hañdor uore, ibá uggúa óilde, ibá Hamasor uggúa siniyar komandar, ibá uggúa Hamasor siniyar komandar, Israilor torfóttu eri diyar mazé, onorá hañdot zibá dekóra, ibáre yó eri diyé de báiyain. E komandar ibáre yó Israilor torfóttu eri diyé de báiyain. E onorá zibá dekóra ibá. Tói báiyain, onorá zibá manúic deikkó, eçé hoçé bídiyo mazé manúic deikkó de báiyain, eçé duwá manúic dekór diya, e dunuwáttu eçé uggúa, dunuwá ekzon báiyain, dunuwá ekzon. Onorá bídiyo mazé zibá deikkó burá gorí eriya, íba óilde uggúa báiyain. Onorá yá riport tán sosá, íbar babote riport ziyán asé yían. Riportor mazé hoódde báiyain, Israili ziyólor mazé dunuwá ekzon báiyain, onorá dekór de hóiccá. Eçé agottú hóiccá ziyólor mazé loigiyé báiyain, Hamasor komandar ibáre dóri ore hóiccá loigiyé ziyólor mazé nelai de diya báiyain, eçé agottú yá nelai de diya burá yá. Tói duniyair mazé hondilla zulúm goijjé fán lager bái, onorá saibá hondilla siyara surot hondilla saibá. Uá accíl endilla dóri loi zaiba de Israilor torfóttu aijja eri diyé de thaimor mazé Gázar mazé endilla báiyain. Endilla hál goijjé Israilor torfóttu báiyain. Ziyólor mazé keéngori Allah Gofurur Rahim zane, beci zulúm goré báiyain ziyólor mazé, Israile ziyólor mazé ei Folostini musolman báiyaindóre. Tói báiyain, sirif ibá de no, endilla ibá no, onorá aróggua sosái. E itará ibá yó hóiccá báiyain, oçá ottu onorá só darile hondilla hóiccá báiyain. Folostinor manúic báiyain. Israile ziyólot loigiyé de báiyain, yá nelai diyé de endilla báiyain. Ho bosór, 20 bosór, 15 bosór, 20 bosór. Sirif rakí, rakí de no báiyain ziyólor mazé. Zulúm goré lattát hondilla hon kisímor zulúm goré báiyain. Folostini maincé zun eri diyé, unor boyan diyé de báiyain, añáráre hoóde eri dibo de, aijja eri dibo de, hoóde hailla no, añáráre hoóde zulúm goijjé hoóde. Folostini manúic zun eri diyé, tarár mukóttu boyan báiyain, endilla boyan ókkol diyé. Kintu Israilor maiyafuain onorá surottu zin bídiyo deikkó, Israilor sairzon maiyafuain eri diyé. E maiyafuaindór siyara gín saiyó na onorá hondilla. Tará zaibar somot dua goijjé báiyain, dua homot sóri. Tará mani cúkuriya zanai Hamasore. Hái Hamase hoóde tuáñra hoóde añáráre basaiyó. Israile hámla gorédde tuñí basaiyó hoóde añáráre. Tuáñra saitá bóli hái hámlar mazé eri di faittá añáráre. Kintu basaiyó yíanolla bóli tuáñráre especially añárar torfóttu cúkuriya, en hoibá cúkuriya zanai e une. Sirif hóde Israilor hámlattú basaiyó de no, hóde añáráre tuáñra hánaiyó diyó, faníyo diyó hóde. Hosuwóró diyó hóde, cúndor gorí añára tái faribán hóde, añára hefazot tákiban gorí hóde. Tuáñra hái failleyó no failleyó hóde, en hoiyóre last e sairó zone, báiyain, onora video bái onora di no farí de lamba ói zaibo de. Sairó zone báiyain, tará Arobi hotár mazé hoiyóre aró tará cúkuriya zanai Hamasor. Arobi hotát hoiyóre báiyain. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, Gazar babote no báiyain, Folostinor West Bankor babote báiyain. Onora report só, yá bade reportor mazé uggúa sóbi zibá gura fua dekór báiyain. Íba óilde uggúa 2 bosóijja gura fua báiyain. Israilor torfóttu e hámla gorí guli gula mara mazé direct gura fuar gat foronor zoriya 2 bosóijja cóhid ói giyói báiyain duniyaittún. Israilor torfóttun lattát hámla barái diye West Bankor mazé ehón gura gura dudor 2 bosóijja fuaindor gat laiggé goi de báiyain. Toi eçé goli ar alti falti guli ókkol zikká mone hoó ikká mari dile amar gura fuabar 2 bosóijja fuabar zaire mara giyé báiyain, onora fua zibá dekór ibá. Toi Israilor torfóttu ehón zibá West Bankor Jenin hoiyóre céher asé, town asé, yíanor mazé bicí hámla barái di félaiye báiyain, gór duar báñgi dile hámla lattát gorat asé, fottí din manúic ókkol marat asé, ela dórat asé manúic ókkol West Bank eriyar mazé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain Lebnanor babote. Onora yar age beca beci hoiyí Lebnanor mazé uggúa dheil óiye Hizbullah group loiyóre. Onora reportor mazé sai faribá, reportor mazé fura furi leká asé. Onoráre hoi bade video dim lastottú. Toi báiyain, deadline 2 mac, íba time furai giyé goi báiyain, deadlineor time furai giyé goi. Onoráre hailla red line hoilam, kintu íba deadline. Mane 2 macor bútore neilibólla hoiyé Bidene, yá 2 mac íba agreement óiye, kintu 2 mac furai giyé, Israilor torfóttu asé neili nuaiyé. Kintu neili nuaiyé de yíanolla bóli public ókkole zaiyóre e eriyar mazé Israilor military asé de Lebnanor eriyar mazé, e eriya ínor mazé zai zaiyóre Israilor zalem military ókkol neili zogói añár decóttun en hoi hoiyóre hoódde onora video só. نشوف الوضع هون يعني. وين بلال؟ Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, hóbor ibár mazé báiyain. Ei hóborgán fúnile onora buzí faribá duniyair mazé insáf ziín accíl furai giyé fán laibo onorattú. Toi báiyain, zibá Trump asé, Trumpor torfóttu Israilor dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolor noiya noiya 200 fon uzon ola, 200 fon uzon, onora ziín dekór hátiyar ín na. Ínoré Bidenor torfóttu bondó gorí raikkíl, kiyólla hoilé Israil bicí zulúm gorér ar hótora hótora hámla ókkol gorér. Ín zodi de dóile Israile aró pablik ókkol mari félaibo gorí cóñço cóñço hátiyar ókkol dil, kintu Trump aái mottor e ziín hátiyar onora muúntu dekór, e hátiyar ín di félaiye. Hátiyar ín, e óito fare kissú dinor bútore e hátiyar ín onora Israilor bútore Amerikar hátiyar ín fuñsá kái de endilla hóbor faiba. Kintu mani ehón Trumpor torfóttu furafuri approval de félaiye, approval de félaiye de hondilla ín ki gorók, Israile loizok, en hoiyóre hoiyé báiyain. Israile, mani Israilottu ínor zorurot, ín Israile loizok, en gorí furafuri approval de félaiye, ín aái zargói. Eddúa kaiccó hoiyé de ín ladda fúnir báiyain, hodinor bútore hátiyar ín, attó 200 fon ola hátiyar ín Israilor bútore óibo. Yá baade noiya amottú Gazar uore hámla gorit fare Israile hátiyar ín loiyóre báiyain. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, Raciar zibá UN or mazé ki asé, manúic asé, Raciar torfóttu UN ot zibá asé báiyain, íbar torfóttu ekkán dhoóñr hotá hoiyé. Toi báiyain, onora report or mazé sai faribá. Íbar director íbar torfóttu hoiyé de, UNICEF or director ore hoiyé de báiyain, UNICEF. UNICEF or director ore mani ekkán dhoóñr hotá hoiyé ar córom diya fán óiye. UNICEF or director zibá asé íbare hoiyé de, Raciar torfóttu hoiyé de, UNICEF e hoó de, sirif hoó de Folostinor, sorry, Ukraine or mazé, Raciaye Ukraine or mazé hámla goijjíl de, onora e thaimor mazé fuain ókkol mara gil, gura gara fuain ókkol mara gil éçiyo. Kintu Gazar edún fuain mara no za. Onorattú hotá buzá foribó. Gazar edún fuain mara no za Ukraine or mazé Raciar hámla gorónor zoriya. Kintu Israile hámla gorí Folostini ókkol hodún mari félaiye onora hoi faro. Toi Raciar ibá, Raciar torfóttu hoiyé de. Toi UNICEF ottún Ukraine or mazé moijjé de fuain nozorot aiyér, tará dekér, kintu Folostinor mazé edún fuain mara giyé de nozorot no aiyér. UNICEF or torfóttu inor tarár babote Folostinot moredde únor babote kessú no hoór, sirif Ukraine or mazé moredde inor babote hoódde. Raciaye hámla gorí maredde inor babote hoódde, kintu Israile hámla gorí Folostin ókkolore gura fuain ókkol mari féladde inor babote honó kessú no hoór, en hoiyóre hoiyé báiyain. Toi báiyain, yián hotá hoiyé, kintu hotá bála hotá hoiyé, kintu onorattú international level or uore ekkán ham soler de yián onora uzu onorattú kéyal gorá foribó hotá yiánor mazé. Onora hoi faro né, Israile ziín gorér ín genocide, kintu genocide en hoité 1 bosórottú aró beci laiggé. Kintu Raciaye ziín goijjíl, Raciyar Putinolla arrest warrant bair goitté 1 mac, 2 mac no lage bái. Hoi faron onora. Toi zin international levelor uore óilde kel ókkol soler. Ehón onora yián ot ekkán buzí faijjó. Ehón Bormare zodi hoó dé óile tui goijjó dé genocide. Eén hoó dé óile Bormaye hoóbo dé, toi endilla óile Israele Folostinor mazé gorédde íin ki genocide noó néki? Onora hotá buzí faijjó né ze? Toi étalla duniyair uore ehón ekzonore ekzone dahá zade bái, dec ekkánore folana tui endilla goró eén hoilé, toi bade íte hoibó, folana dec yó eén gorédde ére tui ki, tui kessú no hoór, aññí gorídde ére kiyólla hoór. Hotá buzá giyé né bái? Mesalor torore Iranore zodi eén hoó dé óile tui nuclear no banas, eén hoilé Irane keén hoibó, nuclear to tuáñra banai faijjó, añára ke no banaibálla mana gorór. Étalla eçé ehón duniyair mazé ehón nizor fundor mazé adari goi goi, arzonore kúsari duwa eén hoó dé bái, endilla ói giyói. Há, fottí zon fundor mazé adari adari gul óiyore arzonore dúibolla hoó. Étalla honó ekkán insáf goitté ehón beci musibot ói giyói UN ottu, ar ICC ttu, ar ICJ ttu. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, furafuri details ókkol onoráre hoiyí, toi onorá to cúndor laiggé dé óile hámaká video gore support goríba, ar share gorí zaiba. Toi eddúr foijjonto ze bái ende saisé tará añár dilor bútottu cúkuriya. Toi bái, aññí acá gorí de onorá furafuri support gorí zaiba de yíanor.